Bro, lu tahu nggak sih? Ternyata ada trik gokil buat bikin gerobak dorong lo jadi super kuat dan hemat di kantong. Biasanya kan, gerobak cuma pakai wadah dari kayu atau besi yang gampang ringsek. Nah, ada ide brilian nih. Coba deh, manfaatin ban bekas yang udah nggak kepake lagi. Jadi, lo bisa potong ban bekas jadi semacam keranjang raksasa. Bentuknya yang gede dan kokoh itu pas banget buat angkutin pasir, tanah, atau material bangunan. Dijamin kuat, anti bocor, dan gak gampang jebol. Selain irit biaya, cara ini juga asyik banget buat bantu bumi kita. Jadi, daripada ban bekas numpuk gak jelas, mending disulap jadi wadah angkut yang fungsional. Gak cuma gerobak lu makin kece, tapi lu juga ikut andil dalam mengurangi sampah. Keren kan?